بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Kaum muslimin wal muslimat, para talabatul ilm, kami ucapkan marhaban bi talibil ilm. Selamat datang kepada para penuntut ilmu. Puji dan syukur kita awali pertemuan kita dengan kita munajatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam yang berbahagia ini, sesuai dengan jadwal safari dakwah Fadilatul Syekh Dr. Syadi, maka kita akan mengangkat tema menuntut ilmu dalam masa seseorang sibuk dengan pekerjaan dan aktivitas dunianya. Tema ini adalah satu acara acuan bagi kita semuanya di dalam kehidupan kita, sebagai jawaban dari ketika seorang menyangkal untuk menuntut ilmu, berdalih dengan kesibukan dan aktivitasnya, tanggung jawab sebagai kepala keluarga, sebagai kepala rumah tangga, mencari nafkah untuk keluarga, lalu berdalih dengan itu semua, maka dia pun menutup jalannya untuk mencari dan menggapai ilmu. Padahal ini juga adalah satu kewajiban yang telah dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya yang mulia. Pada kesempatan yang berbahagia ini, Fadilatul Syekh akan memberikan pencerahan kepada kita semua, arahan bagaimana seorang mukmin untuk memanage waktunya agar dia bisa meluangkan waktu dan hidupnya untuk mencari ilmu di sela-sela kesibukannya. Sebelumnya kita juga ingin menyampaikan sekilas tentang biografi Fadilatul Syekh, di mana beliau ketika semasa kecilnya, mulai dari masa pendidikan SD, SMP hingga SMA, maka beliau menetap di Mesir dan telah hadir sejak usia dini, telah hadir dan belajar dengan Fadilatul Syekh Abu Ishaq Al-Huwaini. Kemudian beliau juga belajar dengan Syekh Mustafa Al-Adawi. Kemudian juga beliau telah belajar dan duduk dengan Syekh Abdul Hasan Al-Ma'ribi dan guru-guru serta masyayikh yang beliau duduk belajar kepada masyayikh tersebut yang tidak mungkin kita sebutkan satu persatu. Kemudian setelah menyelesaikan pendidikan sekolah menengah atas, maka Syekh yang berasal dari Yaman kembali ke Yaman, dan di sana beliau melanjutkan pendidikan, dan alhamdulillah dengan taufik dari Allah Subhanahu wa taala, pada usia 17 tahun Syekh telah mengeluarkan suatu karya ilmiah berupa tahqiq Syarah Alfiyah Al-Iraqi fil Hadits, dan itu adalah tulisan ilmiah beliau yang pertama ketika beliau masih berusia 17 tahun. Dan hari ini, ya, pada saat ini beliau masih berusia sekitar 28 tahun. Mulai dari umur 17 tahun tersebut beliau telah mengeluarkan karya-karya ilmiah, dan pada usia 25 tahun beliau telah menyelesaikan program S3 doktor pada usia 25 tahun.
Dan dari perbincangan kita dengan beliau, hal ini kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah, kenapa begitu cepat beliau menyelesaikan program S3 tersebut, tidak lepas dari karya-karya ilmiah yang telah beliau kumpulkan selama ini. Maka ketika beliau memasuki jenjang pendidikan formal, beliau tinggal mengajukan tulisan-tulisan yang sudah ada, dan alhamdulillah taufik dari Allah Subhanahu wa taala, beliau menyelesaikan program S3 pada usia 25 tahun. Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah, saat ini beliau mengkhususkan waktu untuk meneliti, menelaah dan menulis karya-karya ilmiah yang sedang beliau geluti pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada beliau, kesehatan dan ilmu yang bermanfaat, sehingga bisa memberikan pencerahan dan manfaat kepada kita khususnya dan kaum muslimin di seluruh dunia umumnya. Yang insyaallah taala beliau sedang menyelesaikan sebuah karya besar, yaitu Al-Mawsu'ah Al-Alamah Al-Albani. Mawsu'ah Al-Alamah Al-Albani yang dikomentari dan diberi kata pengantar oleh Fadilatul Syekh Ali Hasan Al-Halabi, salah seorang murid Syekh Albani rahimahullah ta'ala. Inilah kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah, sekilas tentang biografi dari Fadilatul Syekh yang akan berbagi ilmu dengan kita semua, yang bisa kita ketengahkan. Semoga dengan perkenalan singkat ini kita dapat merasakan kedekatan hati kita bersama beliau, sehingga kita bisa membuka hati kita untuk menerima pencerahan-pencerahan yang akan beliau sampaikan. Kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan oleh Allah tabaraka wa taala, wal an ma'ana Fadilatul Syekh yatakallam fi talabil ilm fi zaman al-inshighal. Wa ila Fadilatul Syekh falyatafaddal mashkura. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سنتحدث بإذن الله تعالى كما تقدم معكم في هذه المحاضرة حول موضوع مهم يهم طالب العلم كثيرا، ألا وهو كيفية الجمع بين طلب العلم وبين الانشغالات الأخرى التي ينشغل بها من يحب العلم، كالانشغال بالوظيفة أو بتربية الأولاد بالنسبة للنساء أو غير ذلك من الانشغالات الكثيرة. Setelah Syekh mengucapkan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam mukaddimah beliau, maka Syekh melanjutkan pembicaraan di mana pada kesempatan ini beliau akan berbicara tentang bagaimana solusi untuk menggabungkan antara kesibukan-kesibukan yang ada di dalam aktivitas kita sehari-hari dengan bekerja mencari nafkah ataupun mengurus rumah tangga bagi kaum ibu dengan cara menuntut ilmu. Dan ini adalah suatu pembahasan yang sangat kita butuhkan di dalam kehidupan kita. النصيحة الأولى التي نتوجه بها إلى طلاب العلم هي عدم التفرغ لا يعني ترك الطلب. عدم التفرغ لا يعني ترك الطلب. كثير من المحبين لطلب العلوم الشرعية تجدهم مقصرا في طلب العلم الشرعي، فإذا سألته عن سبب هذا التقصير أجابك بأنه لا يجد وقتا لطلب العلم لأنه مشغول بانشغالات أخرى كالوظيفة أو غير ذلك، وهذا في الحقيقة عذر واهن لا صحة له. فكثير من العلماء استطاع أن يجمع بين الوظائف وبين الأعمال وبين طلب العلم، ولنا في صحابة النبي صلى الله عليه وآله وسلم أسوة في ذلك. Beberapa nasihat yang akan disampaikan oleh Syekh. Nasihat yang pertama adalah kesibukan
bukanlah alasan untuk tidak menuntut ilmu. Sebagian kaum muslimin ketika ditanya kepada dia kenapa dia tidak hadir di majelis ilmu, kenapa dia tidak menuntut ilmu, maka dia memberikan alasan dengan kesibukannya, pekerjaan, aktivitas hidupnya, maka ini dijadikan alasan untuk tidak dapat menuntut ilmu. Maka alasan ini pada dasarnya adalah alasan yang sangat lemah, yang bisa terbantah karena kita memiliki contoh dan panutan dari para ulama ketika mereka menggabungkan antara menuntut ilmu dan kesibukan aktivitas dunia mereka. Sebagaimana kita juga punya tauladan dan contoh dari kehidupan para sahabat yang tidak menghalangi mereka kesibukan mereka dalam menuntut ilmu. أبو بكر الصديق الصحابي الجليل صاحب النبي صلى الله عليه وسلم استطاع أن يجمع بين طلب العلم وبين العمل، فقد كان أبو بكر رضي الله عنه تاجرا مشهورا من أصحاب التجارات والأموال. وكذلك الصحابي الجليل عثمان بن عفان كان ممن جمع بين التجارة وبين طلب العلم. وكذلك الصحابي الجليل عبد الرحمن بن عوف. هؤلاء الصحابة الثلاثة من أشهر من استطاع الجمع بين الأمرين، طلب العلم والتجارة والأعمال الدنيوية.